Assalam ou marhaba bik وناس الكل في chaîne YouTube Valeur Absolue, la première assistance éducative destinée aux élèves de 7e année au bac لتدريس المواد العلمية والأدبية. Avant de commencer ما تنساوش باش تعملوا abonner للشين يوتيوب متاعنا Valeur Absolue وتعملوا طلع على البلاتفورم متاعنا www.lbaacademy.com. Notre leçon d'aujourd'hui est destinée aux élèves du 4e année section économie-gestion matière économie. Donc l'objectif de cette vidéo est d'expliquer la contribution de l'investissement à la croissance économique. Donc l'investissement quel qu'il soit constitue le clé essentiel de l'amélioration des performances économiques. C'est ainsi que les pays qui investissent massivement sont généralement ceux qui connaissent des taux de croissance les plus élevés. Donc l'investissement contribue à la croissance économique aussi bien extensive qu'intensif en agissant à la fois sur l'offre et sur la demande. Donc, on explique ça. Donc, l'investissement, الاستثمار هو يساهم في النمو الاقتصادي extensif sur le plan extensif على المستوى الكمي وعلى المستوى الجودة. Donc, يأثر زيادة على الأوفر على العرض والطلب l'offre la demande. Donc, الاستثمار هو عامل من عوامل النمو الاقتصادي. Voilà. Donc, on commence avec Grand A, l'investissement contribue à la croissance économique par son action sur l'offre. Donc الاستثمار يساهم في النمو الاقتصادي بالتأثير على العرض. Donc voilà, donc petit 1, l'investissement accroît la production. Donc participer sur les capacités de production. Donc les investissements de renouvellement des capacités et de modernisation permettent d'accroître le stock du capital et en résulte une augmentation des capacités de production par le même de volume des biens et services produits. Donc on explique ça. Donc الاستثمار يساهم في تحسين الانتاج يخليه يزيد. Donc à travers l'investissement de renouvellement أنا وقت اللي تبدا عندي des machines plus osées ولا des machines démodées donc des machines قدم نحاول نعمل investissement de renouvellement نحاول الاستثمار التجديد. donc نشري دي ماشين جدد اللي يخلوني نطلع الانتاج نطلع capacité de production. Donc l'investissement de capacité c'est l'augmentation de la production. donc وقت اللي انا نشري دي ماشين جدد دي ماشين نزيد عدد لي ماشين نزيد عدد الخدامة donc لهنا يخليني l'investissement de capacité تزيد اللي يخليني انا نزيد في البرودكسيون. فوالا دونك الانفستيسمون دو مودرنيزاسيون يعني الاستثمار على المستوى الماكينات لي بلو بيرفورمون لي بلو سوفيستيكي. دونك انا وقت اللي نشري دي زيكيبمون متطورين ودي زيكيبمون عصريه ودي تكنيك اللي يخلوني انا نزيد في البرودكسيون. فوالا كومون l'investissement الاستثمار يساهم في النمو الاقتصادي. Donc, on passe à petit 2, participer sur la productivité de facteurs de production. Donc, les investissements de productivité constituent à acquérir les équipements les plus performants et plus productifs à substituer du capital au travail et accroître la productivité des facteurs de production et augmente par la suite les quantités produites. Donc, وقت اللي أنا نشتري des équipements متطورين وتقنيات جديدة. Donc, ويكونوا دي زونوفاسيون دونك لهنا باش يعوضوا لي الكابيتال هيومان. دونك باش يعوضوا لي الموارد البشريه اللي يخلي لي الانتاج يطلع والانتاجيه تزيد سو كي بيرمي اني نتحصل على نمو اقتصادي اكثر اترافير لي زيكيبمون بلو بيرفورمون او بلو برودكتيف ولا نسموهم لي زيكيبمون سوفيستيكي. معناها الماكينات المتطوره نشري ماكينات متطوره ونشتري زادة تقنيات حديثة اللي تخليني مواكب العصر ونحقق نمو اقتصادي وإنتاجية وإنتاج أكثر. Donc participer d'entraînement. L'investissement réalisé par une entreprise peut générer des effets d'entraînement dans la mesure où il stimule d'autres investissements dans les activités complémentaires. Ces investissements génèrent un accroissement de la production. Donc on explique cette idée. L'idée هذه concernant مثال وقت اللي انا نمشي المدينه من المدن نعمل فيها انفستيسمون نعمل فيها اوتوروت والا نعمل فيها مدرسه جديده والا سبيطار جديد. دونك هنا باش نخلق موارد رزق باش نخلق خدامه من المحيط هذاك دونك من المدينه هذيك
دونك باش نجيب مع مثال دي زوفري اللي هما كابابل معناها باش عندهم دي زاكتيفيتي كومبليمونتير، عندهم دي ماشين باغ اكزومبل اللي مثال يساهموا في انه المان دوفر يساهموا بالمان دوفر هذيك في لي زيفي دونترينمون. فوالا دونك عندهم دي زاكتيفيتي كومبليمونتير للمشروع هذاك والاستثمار اللي باش نعملوا في المدينه هذيك. فوالا دونك l'idée 4 par les externalités positives qu'il engendre. Donc les investissements privés et publics en matière d'infrastructures, de formation, de recherche, etc. sont source d'externalités positives puisqu'ils permettent à d'autres investissements de bénéficier de ces investissements sans avoir à supporter les coûts. Ils en découlent indirectement une hausse de la productivité et de la production. Donc on explique cette idée, les externalités positives, c'est-à-dire quoi? دونك وقت اللي انا نمشي لمدينه من المدن ونقترح مشروع والا استثمار في جامعه. دونك الجامعه هذيك وقت اللي انا ننشئ جامعه في مدينه من المدن الداخليه، دونك هذيك الجامعه هذيك باش يكونوا وقت اللي باش نحل انا الجامعه هذيك وتكون حاضره، دونك باش تولي دي ريستورون في المحيط نتاع الجامعه، باش يولوا مكاتب في محيط الجامعه، باش يولوا دي بوبلينات. دونك فوالا comment voilà des exemples d'externalités positives. معناها نخلي نحيي حاجات جديدة، دونك ونخلي المدينة تكون أكثر enrichissement وتكون فيها حاجات جديدة. فوالا دونك وقت اللي زادة مثال نعمل دي زوتوروت دي انفراستركتور، دونك باش تستفادوا منها. فوالا باش تستفاد منها لونتربريز. فوالا دونك مثال لي ريستورون اللي موجودين ولا لي مكاتب اللي باش يحلوا معناها في المحيط نتاع الفاك هذيك اللي انا عملتها في المناطق الداخليه، دونك باش يولوا يستفادوا من غير سون سوبورتي لي كو. فوالا دونك ليكزامبل نتاعنا هو جامعه في المناطق الداخليه. فوالا كومون l'investissement accroît la production par 4 idées. Donc on passe comment l'investissement améliore la production. L'investissement en tant que vecteur de progrès technique permet d'introduire des innovations, des procédés de produits. Il favorise de ce fait l'amélioration de la qualité des biens produits. Donc l'investissement لهنا عامل تقني. Donc permet يخليني إني نعمل استثمار وندخل des innovations. معناها نجيب des équipements متطورين وتقنيات حديثة اللي يخلوني أنا نكون مواكب للعصر ويخلوا لاميليوراسيون دو لا كاليتي دي بيان، معناها نزيد نحسن في الجوده نتاع الانتاج ونعمل استثمار اللي يخليني انا ونحسن في البار دو مارشي نتاعي ونحسن في الكاليتي ونكون انا مواكب للعصر افيك لي زونوفاسيون، ونكون انا فيكتور دو بروغري تكنيك، معناها عنصر من عناصر التطور الاقتصادي. En effet, l'introduction de produits techniques par l'intermédiaire des machines performantes et par l'utilisation d'une main-d'œuvre qualifiée permet d'obtenir des produits de meilleure qualité. Donc, وقت اللي أنا باش نعمل importation باش نشري ماكينات متطورة وماكينات اللي تخليني نزيد في الإنتاج ويكون الاستثمار نتاعي مواكب العصر à travers le progrès technique و les équipements les plus sophistiqués وإلا plus performants أكثر تطور. Donc à travers l'utilisation d'une main-d'œuvre qualifiée باش نستعمل يد عاملة qualifiée معناها à travers une qualification requise et acquise à travers une expérience تعمل، donc يخليني أنا في l'investissement نتاعي نتحصل على جودة عمل مميزة. Donc la diversification des produits donc qui permet aux entreprises d'offrir à ses consommateurs une large gamme de biens qui répondent mieux à leurs besoins. Donc أنا لهنا باش نعمل diversification des produits donc à travers une large gamme. مثال في الحليب دونك ما نستعمل ياب والا نستعملوا كل مره مثال في شركه تاع الحليب كل مره يخرجوا لنا غام دو برودوي اللي يخلوني انا نعمل ديفيرسيفيكاسيون دو برودوي وهكا نتحصل على انتاج اكثر ويخلوني نجاوب d'offrir معناه répondre mieux à leurs besoins. Voilà donc selon la différenciation des produits donc
L'entreprise propose des biens ayant des caractéristiques particulières en termes de qualité et de prix afin de satisfaire des consommateurs ayant des goûts et des revenus différents, ce qui rend l'économie plus compétitive au niveau de compétitivité au prix et améliorer les performances économiques. Donc, on explique ça et on donne un exemple. Donc, l'entreprise تحاول إنها توفر différenciation des produits معناها دي برودوي مختلفين. دونك مثال عندنا في الياغورت مثال كل مرة دونك في المارشي نتاع الياغورت عندنا بليزيور مارك. مثال عندنا فيتالي، عندنا ممزوج، وعندنا شوكولا، وعندنا لي زوتر، وعندنا داناب، وعندنا بليزيور مارك سون ديفيرون اللي هما يتجاوبوا مع متطلبات نتاع المستهلك. ayant des revenus différents qui rendent à l'économie plus compétitive. معناها يخلوا l'entreprise تكون compétitive، يحسنونها تكون أكثر compétitive في المارشي، améliorer les performances économiques ce qui permet d'améliorer leur part de marché. معناها البار دو مارشي نتاعها باش تتحسن وباش تحقق مرابح أكثر. Voilà comment être plus productif. Donc l'investissement contribue à la croissance économique par son action sur la demande. Donc l'investissement accroît la demande. Donc زاد الاستثمار يساهم في أن نحسن الطلب. دونك شفنا العرض تو نتعداو الاستثمار كيفاش ينجم يحسن في الدوموند. Donc l'investissement permet d'améliorer accroît la demande. L'investissement permet d'accroître la demande des biens de consommation des ménages et contribue par conséquent à la croissance économique. Donc وقت اللي أنا نعمل investissement كيفاش نأثر بها على الدوموند à travers la création d'emplois et la distribution de revenus. Donc نولي مثال كيفاش نعمل أنا استثمار في مدينة من المدن باش نخلق مواطن شغل جديدة. L'investissement permet de créer de nouveaux emplois et de distribuer de revenus supplémentaires ce qui favorise l'accroissement de la consommation des ménages. Par exemple وقت اللي أنا نقرر جامعة من الجامعات كيما عطينا l'exemple على اللوفر في مدينة من المدن الداخلية. دونك باش تولي عندي دي ترافايور معناه نخلق مواطن شغل للمدينة هذيك. تولي كيف المشروع هذاك الانفستيسمون اللي عملته انا الاستثمار هذاك باش يخليني ننتدب مثال في الإدارة ولا في العسان ولا كذا معناها دي زوفري ولاد المنطقة. فوالا كومون انا اونريشير ونخلق مواطن شغل جديدة في المدينة هذيك. Donc l'investissement, par son effet multiplicateur, génère une hausse de revenus plus proportionnelle à la hausse initiale de l'investissement. Cet effet sur les revenus explique l'augmentation des dépenses de consommation. Donc وقت اللي l'entreprise تحقق des revenus معناها supplémentaires معناها مرابح إضافية بالطبيعة كل ما يزيد الاستثمار كل ما نحقق مداخيل جديدة. Voilà une augmentation de l'investissement génère une augmentation plus que proportionnelle de revenus. Donc قد ما نعمل لهنا investissement قد ما les revenus يزيدوا. Voilà. Donc la réalisation des gains de productivité. Donc الاستثمار زاد يخليني نعمل des gains de productivité اللي هما عرفناهم des revenus supplémentaires générés par l'accroissement de la productivité. Donc المداخيل والمرابح الإضافية اللي نجمو نحققوهم من الاستثمار. Donc la répartition des gains de productivité générés par l'investissement permet aux entreprises. Donc le gain de productivité les revenus هذوما supplémentaires معناها المرابح المالية الإضافية باش يستفيدوا منهم les entreprises. كيفاش باش يستفيدوا منهم les entreprises de profiter d'une hausse des profits ce qui permet de réaliser d'autres investissements. Donc وقت اللي أنا نعمل استثمار أكيد المرابح اللي باش تحققها من l'entreprise les gains de productivité باش يخلوني أنا نزيد نخمم في أني مادام حققت مرابح كبيرة ومرابح إضافية يخلوني أنا نزيد نوسع في المشروع ونوسع في الاستثمار ونخمم زادة باش نعمل دي انفستيسمون أخرين. Donc au ménage بالنسبة للخدامة de profiter d'une hausse de profit, d'une hausse de revenus ou d'une baisse des prix de vente des produits, ce qui améliore leur pouvoir d'achat et provoque une augmentation de leur consommation. Donc أنا وقت اللي الاستثمار يخليني نحقق مرابح إضافية مرابح مالية إضافية باش نخلي دونك باش نزيد للخدامة في لي ريفوني نتاعهم. اي اوسي نعمل بيس دي بري للكونسوماتور باش يحسن هو زاده
البوفوار داشا نتاعو معناها القدرة الشرائية نتاعو ويخليه يزيد يستهلك أكثر ce qui permet d'améliorer d'accroître la croissance économique. Donc aussi pour l'État de profiter d'une augmentation des recettes publiques pour financer les transferts publics et la fourniture des recettes des services collectifs au profit des ménages. Donc l'État زاد باش تستفاد من les revenus supplémentaires هذوك générés par l'investissement à travers شنو donc les recettes fiscales العائدات الجبائية اللي باش توفرهم l'entreprise الدولة باش يزيدوا. Donc voilà comment الدولة معناها تستفاد. donc اللي زاد العائدات الجبائية تخلي الدولة تعمل مشاريع إضافية l'entreprise تحسنها في l'infrastructure في l'éclairage etc. Donc par ailleurs la répartition des gains de productivité peut stimuler les exportations à travers la baisse des prix qui améliore la compétitivité prix de l'économie. Donc وقت اللي هنا l'entreprise ولا الدولة تحقق des gains de productivité معناها مداخيل مالية إضافية نجم زادة تحسن les exportations تحسن الصادرات. كيفاش تكون تحسن الصادرات؟ مثال تنتج بكمية كبيرة برشا مادام لي زانفستيسمون يخليها تنتج تحسن في البرودكسيون البرودكتيفيتي يخلوها تنتج أكثر وتأثر على العرض كيف تزيد في الدوموند. دونك لهنا باش يخلي زادة تنقص في البري بيس دو بري اللي يخليها تحسن في انها تكون كومبيتيتيفيتي دو ليكونومي معناها تكون أكثر تنافسية على l'échelle nationale et aussi à l'échelle globale باعتبار انها لهنا باش تولي لي غان دو برودكتيفيتي باش تخليها يحسنونها في لي زيكسبورتاسيون وينقص لها في البري تعمل دي بروموسيون ويخليها اكثر كومبيتيتيف à l'échelle nationale et à l'échelle globale. Voilà comment l'investissement contribue à la croissance économique par son action à l'offre. On a vu 4 idées et par son action sur la demande on a vu 3 idées. Donc merci de votre attention. ما تنساوش باش تعملوا ابوني للشين يوتيوب نتاعنا فالور ابسولو تعملوا طلع على البلاتفورم www.liviaacademy.com باش تلقاو les exercices type et les examens type. Et merci de votre attention.